Partisipasaun feto la'ós iha prosesu dezenvolvimentu de'it, maibé hahú hetok barak iha área hotu, hahú husi uma laran to'o iha área polítika no seluk tan. Kestaun ne'e hato'o husi Konsellu Diretiva Rede Feto Maria Domingas Fernandes Alves Mikato ba STL iha salaun Katedrál Kuarta ne'e. Nia dehan partisipasaun feto iha área hotu hanesan polítika, no mós haree hanesan plataforma de asaun, tanba ne'e Rede Feto hakarak tau kuota pursentu 30 ba feto, no haree ba iha Parlamentu Nasionál feto sira iha vida polítika, funsaun públika hetan númeru ekilíbriu. Tuir nia, feto envolve iha parte oin-oin, hanesan feto iha dezenvolvimentu rurál, feto iha operáriu sira, no feto sira ne'ebé mak iha uma mós hala'o servisu. Nune'e mós Diretora Unidade Feto ba Dezenvolvimentu, Bendita de Jesus Amaral hateten, feto nia partisipasaun liuhusi rezultadu hatudu liuhusi pursentu 40. Tuir diretora ne'e katak hahú Rede Feto nia estabelese iha nasionál, no eziste nia membru lubuk ida iha Timor-Leste, inklui feto potensiál sira katak bazeia ba informasaun no kapasitasaun, tanba ne'e rezultadu hatudu feto iha pursentu 40 resin. Emerenciana Pinto, STL News.